Tini salthe 7 May 2024, kraoh sal wo Bru Snungnai Mthoh ni Central Executive Committee bai dage khlai yagmo dei joto Regional Committee rao yachaoh ye saohthaihmo bai joto suh Tripura ni college tongmo wo Bru language are khe ba Kaubru sasaoh ni mma ni kau no school nching college, university jora government recognition mai yag nai ni baoh ye college boi college boi yo memorandum yaphaihlai ha. Nang tongmo ni jora wo nangthaohmo samung tanglai ha Bru Snungnai Mthoh rao, Bru baithang ni hampanda ni baoh ye. Bodei samung mtang no tangsuh mai yag nai brao ni sahka wo Kchusoyang Isor tre se srabo kplung khe ri thou, akhe Bru baithang ni hamari pho kláiphai thou hing ye Smai TV News and Entertainment channel ni ong ye kha kaham yaphaih ou. Bodei kautma kaham akhe being kasuh ya, being naihoih ya bthai rao no siphlai tong yag nai. Mchu khe choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Joto no khakchang ha. Tini yo chung BSM ni Bru Snungnai Mthoh ni Gonda Twisa region ni phai ye chung tini ro college wo, chung principal in charge ni yak wo Kaubru recognize ni baoh ye, keha chung memorandum ri ha. Khe bo memorandum ri thing yo chung no sir bai receipt copy ri ha, mane bini signature pho mai ha. Hing khe chung tini yo phaimo ni le success no ong ha hing ye ang asa khe ou. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.